meant to start at 12:30, but we're struggling with network. There was back and forth every time I start a live. I seem to be losing connection, so I hope we have fixed that now. I'll just wait for 1 or 2 minutes and then we pray and then we start. Otherwise, apologies for starting late, but we're having connection problems. Timakumana ndi mavuto a intaneti. Timati tikayamba intaneti kumathawa ndesi tikuziwa kuti zimenezi ndi za nyengo chabe kapena alipo amene akuti panga chipongwe. Koma ife sitigonja ayi, ndipo tiyamba tingodikira mphindi imodzi chabe kuti tipemphere kenako tiyambe mkumano wathu. Ndikukhulupirira kuti sindikuziwa koma ngati kuti mukundimva. Tikuziwa kuti tikulimbana ndi municipalities zotani, mphamvu zotani, komano khangati anthu akundiluza. Ine intaneti koma mbali yanga ndayika yokwanira ndipo ikukwana. Sindikuziwa mabando anu akuyenda bwanji. So anyway, I'm not sure if this is working. Let me just check. Anyway, if you can hear me, so much the better. If you can't hear me, I think it still works. When you have things that you need to express yourself on, it's good therapy as well. So let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for the gift of life. We thank you for you are a God that loves justice. You're a God of justice. We thank you for bringing us together to have a conversation on justice in Malawi, to have a conversation on corruption. May you guide our hearts. May you guide our tongues. May you guide our thinking and our reception. May we be people that are facing the realities of our challenges. May we not be afraid, and may we speak on your behalf, and may this meeting be of importance to the people that cannot speak, the people that maybe are not even born today. We thank you for the gift of life. We pray for a Malawi that serves the interests of everyone. We pray all this through Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Now, thank you very much, everyone. I think that we all know the background of our conversation, and I'll go straight into why we're here. I'll try to speak for about 30-45 minutes. Zikafuta kwambiri, mwina 1 hour, but we will not go beyond that. Issue yaikulu imetukambira pano za katangale wa ku Judiciary.
kapena kuti kumabwalo ozenga milandu makoti kumeneko. Choyambirira chimene tikuyenera tikambirane nchonena kuti koti lathu linakhazikidwa motani, kuti limachokera kuti zimenezi kapena kuti kusa untouchableness ya high court kapena kuti makoti athu zimachokera mwachidule. Historically, I'll start from 1993, when we were coming from the multi-party democracy to the rather coming from the one-party system to the multi-party democracy. There was an overhaul change in the three arms of government, and we successfully changed this executive. Obviously, when Dr. Bagiri Muhoozi came into power, there was a different executive, different ministers altogether. Of course, a different president in Muhoozi himself. We also had an overall change. We changed the legislature. We had new MPs. We had the majority of them being people that were progressive, and it opened up in terms of new way of doing things. But the third arm of government was the same, the judiciary. There was no change in the judiciary, the same people. In fact, the transition, the people that guided the transition in terms of what the law should be, the transition of the old constitution to the new constitution, it was largely guided by the same people in the judiciary. And so that's where our issue begins, that the judiciary, it sort of continued to have so much power, in that the same people that had been running the show in terms of dispensation of justice continued in the multi-party democracy. Now, the other quick thing that I can say, because of time, we wouldn't go into the nitty-gritties, but if you look at the judiciary 10 years ago, or 10 years before now, you find that you had a Supreme Court that had the capacity or used to be an apex court that was trustworthy, that people trust that if there are mistakes that are happening within the judiciary, if there are mistakes that are happening within the high court and the lower courts, then if you go to the Supreme Court at appeal, you would have your issues resolved. Now, that provided a great opportunity, because even though you might have had some judges that were corrupt, some judges that were incompetent, perhaps some judges that were doing funny stuff, when you go to the Supreme Court, you then would meet judges that are doing fixing, basically creating the mess. Now, that's different now. The difference now is that when you look at our courts, you have hard-working judges. The majority of them are in the High Court, not only in numbers proportionate, but in terms of how they're contributing to the development of the law itself. So the idea of one going to the Supreme Court, as a judge, comes with contribution. How many judgments have they written? How have they developed the law? And that's why they are called immediately, or usually they are called senior counsel, or justice of appeal senior counsel. It's an issue to do with, it is perceived. Zimaoneka kuti munthu akamafika ku court la kumapeto la kumalawi kuno limene timalicha Supreme Court, amayenera kukhala kuti watipula ndithu, ndipo zinthu zake, maganizidwe ake pa nkhani ya malamulo, nkhani ya kutanthauzira malamulo, watanthauzira malamulo ochuluka komanso munjira yosiyanasiyana, mu nkhani zosiyanasiyana. Koma izi sizili chonchi, kuti mukaona majaji amene ali ku Supreme Court pakadali pano ndi majaji amene ali ku High Court, mupeza kuti majaji ena amene ali ku High Court atipula kwambiri, mukaona kaliya yawo kuyerekeza ndi amene ali ku mtunda. Even mukawerenga ngakhale kuti amene ali ku mtundako ndi amenenso akhala zaka zambiri. Izizi ndi chimodzi chimene chatsegula zinthu zosaoneka bwino nkhani ya chilungamo, chifukwa chikuti zaka zija zimene munthu akugwira ntchito, so zaka munthu amakhala zaka pa ntchito
Komano, it's not just important in regards to how many years you've been there, but what you've been doing in those years. So in the judiciary, it seems like there are some people, a number of people that are there and they've been there for many years, but when you compare with what they have done, you're like, okay, are you sure 20 years? You've been a judge 20 years? We need to audit these people, and this is the first point, I think, takeaway, is that we need to audit every judge, we need to audit the judiciary. In terms of performance, we need to audit them. It's not just about the future. So this is one of the amene alipo taunike kuliko zaka zimene agwira ntchito, even amene alipo mbuyo tikhoza kuwapanga assess kuti anapanga contribute bwanji ku judiciary kwathu pamene tikumapasa ulemu komanso pamene tikumawerengera kuti amenewa ndi ana mateture pa nkhani ya zamalamulo, akhala kumtundako ndithu akukupereka ziganizo zawo kuti malamulo awawa akatere akayankhula chonchi ndi kuti zikutanthauza chonchi, awawa ndi olakwa, awawa sanalakwa, kapena apapa zinthu zikuyenera ziyende chonchi, apa zikuyenera ziyende chonchi, ndipo timanena kuti tikuyenera tiaunike anthu amenewa. Ndiye chimene ndimanena komanso mwina nkhani yathu yeniyeni ndiyonena kuti tikuyenera tiziwe kuti corruption is in different faces. Corruption comes in different angles. Pamakhala corruption yomwe tonse timayiona ndipo tonse timayikamba, yolandira ndalama kuti udya kena kake, kaya ulandira ndalama kapena benefit, kaya akupasa galimoto, kaya akupasa nyumba imene, kaya ulandira kakashi, kaya ulandira 2000 imene, kuti mwina ukamaweruza ngati uweruze mokomera amene akupasa 2 aja. Ndiye izi zimene nthawi zambiri timazikamba. Komanso pali corruption ina imene nthawi zambiri sitimayikamba, imene ili nena kuti oweruza milandu amaweruza kutengera kuti kodi amene akuyankha milandu kapena ali mu nkhaniyo ndi ndani, depending on the parties. So if the judge is friends with one of the parties, or they pray together, they're in the same church, or they live in the same neighborhood, or they come from the same village, or they are of the same tribe, or there's something that brings them together. A judge, a judicial officer, leaving all the facts and the law and then deciding in favor of that individual, or based on other factors other than the law and facts. Imene also in the corruption, imene is also in the poor, imene also in this katangale amene komanso chachitatu pali katangale wina amene akuchitika ku judiciary amene tikuyenera kumkamba, ndi katangale omalandira ndalama, omalandira masala, omalandira mabenefit koma usakutani kodi usakugwira ntchito. Ndi uso ndi katangale opsa kwambiri fa amakhala osafufuzidwa kwambiri katangale amene kapena satengedwa ngati ndi katangale, koma ndi katangale kwambiri ndipo akuononganso zinthu zambiri. Ndiye tikaona zonsezi tikazipunguza tionene kunena kuti kodi tikukamba chani apapa. Nkhani yayikulu imene katangale amene ali active kwambiri ndipo amene makatangale awiri onse aja sitingathane nawo kutengera ndi kutengera kumuzi wa munthuyo kuti amanena kuti khoso akakhala pachani pa plasma sapheka eti uzuzu ukatera pamalo ena athu zimavuta kupha kwake. Ndiye pali katangale wina amene manena wa laziness, osagwira ntchito koma amalandira ndalama. Katangale nse sitingathane naye ngati tikulephera kulimbana ndi oyambayi olandira ndalama, chifukwa pamene pamakhala more incentive, there's more incentive, and there's more push for people to really act and be motivated. There's more motivation, there's an incentive to this. Now kodi tikamakamba zacho, so zaka zambirimbiri anthu makhala mukamba za katangale wa ku judiciary itakhala tikukamba even ngakhale nena Chief Justice athu amene tinawo pano ndi anachita kulemba article P pamene kukamba za katangale wa ku judiciary, ndipo anamulemba nkhani anayilemba ndipo anapanga pana publishing. Komano chimene chavuta pakatipa ndichonena kuti tafikano last weeks tikunena za katangale ndikutchula kuti koma khoti ilili kupanga katangale, komanso akuti aja amene aja kupanga katangale, akuti aja amapanga katangale. Izi zinthu zomwe zakhala zimwe timazikamba komanso makamaka anthu ambiri amakamba kumbali, koma panopa tikukambano
pamaso ndi pamaso, tikukamba pa public, tikukamba pa mtetete, sizobisaso izi chifukwa dziko lathuli ngati sitisamala tizasanduka mayiko amene angolowa chinambalala chinambolonje alese kumangopanga zake, ndipo chisokonezo kuchulukiratu. Mukaona ku Haiti, mukaona pano ku Congo, inde ndi mayiko kuti ali mavuto ena, koma pano pazadyera zafika pa level ena chifukwa cha lawlessness. So izizi ndifake ndikubweretsa kunena kuti tikambirane, komanso anthu tikambirane mwachuchuchu. Andi ineyo mwina sindichikambapo mozambaisa kapena mwachindunji pa commercial court yomwe ndimafuna ndithu nditayitambasula chifukwa kuti ndili chane kodi ndili pachiletso ndine munthu osatira malamulo, ndikuyenda kusatira malamulo, koma zinthuzo ndizikamba zina chifukwa kuti zili pawera, koma sinditchula dzina la munthu, komanso sinditchula dzina limene ndalisira kuti ndisalitchule. Choyambirira ndimafuna kukamba za ku Supreme Court. Mukayang'ana ku Supreme Court kujaiti timapeza kunena kuti yapano pali ngati awati maganizo anga amene ndaona ineyo, zimene ndaona ngati lawyer, koma of course zimene ndikuyankhula ngati omenyera ufulu wa anthu, ufulu umene ndikufuna umenyera pa nkhani ya apapa ndi ya chilungamo, access to justice, but generally justice for all. And what is motivating me is umunthu concept, kuti anthu tikakhala ndi umunthu tikuyenera tikhale ndi kuthekera kuonesesa kunena kuti chilungamo chiyende ngati madzi, justice for all, kwa wina aliyense timfikire limene zikuyenera kumfikira mu nthawi yake. Mosatayisa nthawi, tikayang'ana court yathu ya Supreme Court, tipeza kunena kuti Deputy Chief Justice athu achikopa Supreme timati chani Justice of Appeal Senior Counsel, ndiye munthu onena kuti mukamuyang'ana bwinobwino mupeza kuti zinthu sizikuyenda bwinobwino, kuti munthu maoneka kuti akupanga zinthu zoyenera kuti timufufuze munthu amene ndikufunika kumfufuza ndithu kuti amene wawa milandu yawo sayiweruza bwino, sayendesa bwino zinthu izizi. Ndipereka zitsanzo ziwiri chifukwa zinthu zimafunika ndithu kumasindika. Choyambirira mukaona nkhani Malawi kunoko takhala tikukamba za plastics for a long time. Ma plastic akuononga chilengedwe, koma amwene ma advocacy environmentalist pamene paja kudumpha. Komano for years, mwina 8 years or 7 years, mlandu othesa kuti anthu asama pangeso produce ma plastic amene akuononga chilengedwe. This is a serious issue. This is a generational equity issue. So kuchango kuja, I'm from Chancellor College. Mukama konzina class muja, lectures will give you a lecture that is very passionate and all that. But ukabwera background practically kuti so no zinthu za equity, generational equity ili bad. Eza kuti achikopa CJ, achikopa JASC akhalira file, ya majani makampani. So makampani amapezeka kuti basi tikagwirizana bwinobwino tonse ma advocates and Onse kuti zinthu zili zikuononga chilengedwe, pezeka file icha siku yena mpaka na anthu aja kupita so ku court, tikawina ku high court basi apanga appeal on points zosamveka bwinobwino kuti case simungawine, koma court ipezeka ikachani chiletso kuti apa kali pano malire yake nkhani zathe chiletso anthu atha kumatani kuti kumagulisabe. Ndikukumbukira bwino fine nkhani inaisata bwino panapezeka kunena kuti tapezeka kuti yawina nkhani ija yadusa chilungamo chaoneka, chifukwa nkhani zitu za environment si nkhani zonena kuti zachibwanabwana zoti science anapanga science pali proof, and chichonse chilipo m'malo mwake, and mayiko ambiri asuntha. Mukapita ku Rwanda, ambiri mumapita ku Rwanda kukapanga ma meeting, mumasangala ku Rwanda sitimaona mapepa ako Rwanda this zimene zozo anthu amene timamenyera ufulu kapena kuonesa kunena kuti pali environmental justice ku Malawi kuno, tinaonesa kunena kuti zimene zichitike ku Malawi, koma file ankangokhalira kwa zaka achikopa, and izizi makampani anthu amene amapanga ma plastic aja they have a lot of money, and anali ndama sindikuziwa pano, koma nthawi imene ineyo file ndinkayiziwa amene nkayendera, sindinena kuti ndinkayiziwa kwanje, koma ndinkayiziwa amene nkayendera ndalama zinkadusa ndithu. Guess what?
kesi jatu achikopa mpana sana ipange mpaka na ineyo naifuza file mpaka nakatenga ku Supreme Court and ku Supreme Court kaka anatoti inu kayo file hii pachikopa ndipo akuenda nayo kaya nyumba kaya. So he made sure when out file je even samavizeki mpaka na a Chief Justice Mzikamanda. Let me appreciate and applaud him. He sat he made another file. Apparently he made another file and ended up creating a file and anapeleka ruling Kamangila tawina ife kusanga uvina kutani kunali kusanga anzathu ena amaiko ena kudisangalira ma environments maka fine effect timapanga focus pano pakati pa timapanga focus kwambiri zothana ndi chilango chonyonga munthu abolition of the death penalty. So panali ena amene ali pasogolo kwambiri analandira ma praise chancha zose maamula asinga pakati panthawi pang'ono kuona kwabweraso injunction ina kuchokera ku High Court. Now injunction imene achoka ku High Court inachokera kwa ndani kodi kwa court landers ndikambaso kusogolo pano pandi ku Supreme Court kali ndikufuna kuonesani imene akunena kuti corruption ku Supreme Court ilipo ndipo chikopa cha panga corruption nkhani yake sio khai koma ndimafuna kugamba nkhani ifandi nkhani yet speaks to the heart of how injustice affects not only this generation, it affects a lot of generations. Mapepa amene tikuyuza panopa amene akuwalolabe amweni kuti azipanga ndipo ife tizigwisa ntchito. Mapepa amene wawo azakhala kuononga mibado. Nkhani ina ya chikopa ngakhale msafuna kuyikamba poyera koma ngati CEO anthuso anji abwera anena kuti koma nkhani yoti mwangu walakwira ndeti zoti tikupanga ndi blame beno nomwe makamaka ICB. Council Matemba ananena tukukamba za elections zija 2019 2018 makamaka cha think chama 2019 mkuti apapa pamaoneka kuti majaji amafuna kuti nali siku limene ndinalowa ndithu I think 2020 ndinalowa ine mu Mulanje House pa press briefing imene ankapanga Matemba ndipo ananena kuti pali anthu ngapo munthu wina wamkulu wa business amafuna kutani kodi kupanga bribe majaji, amafuna kuti ma constitutional court judges should rule in favor of a certain party to the dispute. And zikuoneka kuti munthu wina wakujudge ndipo zinamveka kuti judge wa Supreme Court anali mungu umene amafuna kupanga bribe anthu. Ineyo ndimakhulupirira mwina kuti ajaji amene anali chikopa sena ayi ngatali ena ndikuti atiuza ICB koma ICB ajatu kukhanicha sanatiuze mpaka napano kuti zinaenda bwanji amangonena mmasam modumpha kuti tinafufuza sinapeze mlandu kodi munamfufuza ndani amene anafufuzidwa ku Supreme Court ndi ndani ngatali chikopa bwanji simukutiuza kuti tinafufuza zakuti tinapeza zakuti pazifukwa izi sitinakapita nayo nkhani kutani ku court tinalibeka ichi komanso pamene pamene ngabweno ku Judicial Service Commission kunena kuti munthu kuganizidwa nkhani kuti wapanga zinthu ngakhale court litampeza kuti ndosalakwa komano pa administrative level ngati pa Judicial Service Commission ithabe kumpeza munthu wolakwa kutengera ndi role imene wapereka kuti zinthu zoma facts ndoona koma mwina palibe umboni wopanga proof koma munthu munkhani mwanalimo ndikeze pamene papachi kwa ifoti ndimafuna kutambasula ifo ndi munthu wankulu sumangu komanso so munthu ndi dolo ndi munthu oti timamufira timachira naye tikapeza mpata ndochezeka is very good is great vibe. But when it comes to corruption tikuyenera tiphunzire to call a spade chifukwa nkhani ndi njira yomweyo yokhayo imene tingathese katangali mdziko muno. China mukaona Justice of Appeal Senior Counsel Madise mupeza unena kuti kumuzuzu kuli nkhani zambirimbiri zo injustice and anthu amakamba moyeraso and anthu akulira kumuzuzu mavuto amene anasiya. Sindingakambe zonse koma ndingokamba chifukwa cha nthawi ndingokambapo za mwachisanzo pompano panachitika kesi imene zimamveka kunena kuti lawyer Jiverson anali ndi ma issues amene amapezeka kuti katundu wa anthu amalanda katundu wa anthu momvesa chisoni and anthu awaonena kuti katundu ameneyo that's their livelihood moyo onse agwira adalira chimene chocho that's
their pride. Kuma mapeze kuti amapanga zosazwika bwino basi milandu kanundu jawata magwisa ntchito anthu akuchani kodi akukhoti aja amati mamasho, basi kupanga basi kuseva chinthu pamakhala malamulo ake kuti mupase munthu nthawi basi sanapange nthawi ija akamulanda kale munthu katundu, kuonesa unena kuti afuna kulanda katundu osati zosatira za malamulo. Zimenezi kutengera ndi mmene zinthu zina tinamvera ndipo nkhani imene inayendera achipasona amanena kuti zimene amapanga ndipo amapanga ndi ajaji kapena kuzera mu khoti ya ajaji amene pakadali pano nawo ali ku Supreme Court, a Justice of Appeal, a DC Senior Counsel. Guess what? This judge, reprimands the lawyer Jefferson and recommends Malawi Law Society to investigate and to do the needful. And guess who stops the process? The lawyer gets an order from the court and then goes to the Supreme Court. Who sits on that case? Justice Madisi, SC. And the case is, your guess is as good as mine. Yango yigida by the injunction by Jani Mundu Zandinuyo, Kumankani Mini is a live case, But how does the judge of the Supreme Court sits in a matter in which he's being accused of being involved or unnecessary? Whether it's true or not, it's a different conversation because justice should not only be done, but should be seen to be done. I can also mention Justice of Appeal Akapanda. Kunena zona sina mvere zambiri komano pali ndithu kakateo kamene kakuonesa kunena kuti naonso ndithu ndikagulu katatu kameneka achikopa SJ Madise JSC ndi Akapanda JSC. Now tikaona zimene zikuchitika ku Supreme Court mukufufuza kwanga kwa ineyo pakadali pano kufufuza kuchitikabe and zinthu zikuoneka kunena kuti nzikamanda JA panopa sinapezere hard copy, hard evidence. Komano, there is a sense of corruption that is being involved, which is passive corruption. And pamene woman invest, the passiveness of the Chief Justice in Malawi is a form of corruption. He has received complaints, he sees things going on, he's allowing whatever is going on to go on, and in the end, he's not acting. He has basically killed the Judicial Service Commission as a chair. That's a form of corruption, and they should be reprimanded. It cannot be the same punishment that he is supposed to get as the other people that we know, that they're actually receiving money, that they're actually doing what we can. But his passiveness has the same implication as it promotes the injustice that is going on. Now, let me talk about the Supreme Court in good light. We have other judges, Katsala, JASC, we have Dorothy Kamanga, SC, JASC, we have Ivy Kamanga, Nyakaunda Kamanga. So there are two Ivy Kamangas, but the other one is Nyakaunda and the other one is Dorothy. Both of them are Supreme Court judges, and all of them are female, which is amazing. But all of these are also, there's nothing that we hear or we have found in terms of them being corruptible. We have amazing Supreme Court judges, but the three that I've mentioned, the other one is the president of that court. So he decides who gets what, and so they are basically running the show in the Supreme Court. So you see how powerful corruption becomes. Now let's get back. As I go to the High Court to talk about the High Court, you find that court limene siningayankhule za iyo chifukwa chonena zokuti pali injunction mukangoifufuza panoka makesi ake amene amachitika ku Lilongwe. Anthu akalimba mtima kuti akupita makesi ku appeal kuti amapanga siti pa appeal imeneyo ndi ndani. There will be these three people amene ndapanga mention chikopa JSC, Kapanda JSC, and this JSC. Systematic, you can see systematic corruption.
And these cases from this court, amalowa ngati summary judgment. Akawa summary judgment, the idea was once you summary judgment kuti nkhaniyo amayiweruza ajaji osamvesera osaitana soma umoto ungoiona nkhani papapa ungozera mmapepa apangali chiganizo nkhani izizi zimene zindicho changu chimene amapangira zimene zonena kuti nkhani yapangidwa decide on summary judgment. Nkhani ija simapitaso kwa judge wina, simapita pa mediation, imapezeka kuti judge uja ayipange nosettle iyeyo. So amafuna kuti court ija imafuna kuti nkhani ija izipanga iyeyo. Anthu akalimba mtima kuti akupita ku Supreme, you find kuti ndanthu amene amapita. And then you find kuti malawyers ake ndati ndomwe ajatu malawyers ake ayina Edgar ayina Wapona. And these are issues, and there will be other cases that you would find kuti actually anthu amene ndachula awiri amatha kukhala kuti wina ndi actually defense koma ku defense kuzimata pange ku defense. And this is how crazy it is. It's not always good I claim it. Even in defense you see kuti malamulo akupita uku mafacts akupita uku chigamulo chikubwera choncho. Tikabwera ku high court funa ndisendere. Tikabwera ku high court tipeza kunena kuti justice in Deza is corrupt. And ku high court, I mean, judicial officers know this, lawyers know this. I've worked when I was working as a private legal practitioner, I experienced it. I saw it. When as back as when he was a chief resident magistrate. And I mean, listen to the former ECB director called him out in the interview or rather in an audio where it was leaked or whatever. But if you want to give an example, it's a recent example where we have seen judicial tourism happening. They jumped all the courts and they went to their own brother because it's a brotherhood, and this is where we miss it. When we look at Kenyatta Nyirenda is a corrupt judge. There are evidence to how he handles his cases, but I would focus more on things that I've experienced and I've seen where the refugee cases, the way he handled the asylum seekers, the refugees, and people of similar scenarios or similar circumstances, you will see clear-cut corruption. Now, corruption in the context of being a judge that ignores the law, ignores the facts. Now, there are situations where a judge errs at law. They are there, and judges will make mistakes, will decide wrongly this judgment, and that's why we have appealed structure. That's why you have an appeal. That's why you have a high court, so that cases from the magistrates court can go to the high court. That's why you have a Supreme Court, so that cases, if not handled well on point of law, you can appeal to the Supreme Court. Komano, pali makesi ena amene judge maamula makhawo, mafacts makhawo, amakhala kuti akupanga decide mo mwakatangale, akupereka chigamulo mwakatangale. Those are the instances what majority of the times there is enough evidence to indicate kuti how many wawa ndi akatangale. Ndiye koti limene sindilichula dzina ineyo ndingokamba nkhani zitafuna ndisendere pamene nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya gum film knowledge, and so I can talk about it. It's not information that I'm bringing from anywhere. Chomwe chinachitika mu nkhani imene ndionera kuti mkulu wa malonda amene somwina ndingompanga avoid nisamchule dzina anapeza kuti anapita kwa munthu kwa filling station ukabwereka mafuta a 2 million. Atabwereka mafuta a 2 million nkhani ija anapeza kuti munthu chasakubweza ngongole. So munthu wa business akufuna ndalama yake. Anagubuda mwini ndipasenda munthu saza mpasa mpango. Komatu munthu anagubira ndalama yake. Kwa peto wake munthu ja anatopa mwini chabwino kena kuyena anakambira kuti chabwino
Kaina 1.5 million imene sana ndikakupangire ni njiko, ndikakupangire ndikakukumbire nditsini. Munthu uja anamuza okay. If that's it. So munthu yo amene anakongola kufiwe amakumba zitsime. Anatenga chigango chake. Wakumba chitsime chija sichinakumbike bwino kaya madamu esenjenga wa kunyanja akatani. Kwezeka kuti zinthu zina mpaka naye apanga shooting madzi palibe chicho sichinaenda. Sound ambuye. Ndakudira nthawi seja pamwatere so ndipase ndi 1.5 million yangu. Pamene paja munthu anafika anopulusa ndikumulanda munthu uja. Kulanda anapeza galimoto ya munthu uja itayima pena pake, anangochosa makiyi. Atatenga makiyi aja zinapeza kuti mkulu uja anapezekatu kuti sangani ndi munthu woti ndo one town, kupanda kuti amaonera kuti amapanga zodabwisa bwezi tikumufira sinankaifeso nachokera mu ghetto momwe ndi anthu a mu ghetto timayenera kuti zizalimbikitsa. Koma anthu a mu ghetto akakhala kuti they are now trampling on people's rights and kuphwanya malamulo, akuzitenga ngati amene so asekerera ngakhale atachokera mu ghetto. Ife sititengera kuti anthu akuchokera kuti timafuna chilungamo chiyende ngati madzi. So zinapeza kuti munthu uja galimoto ija sangani mfana one town anayiriza kana anapanga bwanji, koma the same day imene analanda munthu chamaki galimoto inayenda. After some time munthu analandira tizisamani zochokera ku khoti lake liti lomwe sitikuyenera kuyankhulapo za iyo ya commercial court. Maloya ake ati omwe watu achinaidika omwe anali momo ndithu. Ndipo kupezeka kuti munthu uja kunenedwa kunena kuti iniyo mnalanda galimoto ya munthu 6 months, ndipo 6 months imene munthu iyi anali ndi contract, ndipo amaine azisikumba zisime, ndipo pa nthawi imene pa 6 months imene amaine okhala wapanga ndalama zokwana 700 million. 700 million akuti kuchoka kuti kuzapanga masala ati siku limodzi, siku lonse munthu uyi contract yake amaine azikumba zisime zitatu. Abale amene mmaziwa za zisime, there's no way munthu angakume zisime zitatu pa tsiku. So you find that the whole thing it was a circus. It was a circus. All they wanted to do was kuti munthu chamulande filling station yake. And guess what? Panali munthu baya and baya nkhanizo kamazifufuza ndipo akamakamba ka parliamentarians akumafotokoza kuti analisimama analilede, ndipo iyi sinali filling station yoyamba panali so filling station ine yako nzuzu imene munthu anamugulaso njira zomwezi kumubera munthu mpaka na kusaukiratu mpaka na munthu so ayochita anathawa munthu kuthawira ku dziko lina la ku Africa sindichula koma pano munthu fota amapanga line filling station and that's all he had in his life. Anathawa chifukwa choti nankhandikhala bwanji manyazi mpaka na pano ndi petrol attendant. He's serving in a petrol station as a petrol attendant, sadly. But that's the scenario, that's the situation, that's the circumstance within which these people can destroy people's lives. But chifukwa chonena zokuti munthu uyu anachenjera, anaona filling station yake atapanga ma evaluators nali 1.6 billion. Anthu amafuna aitenge filling station patengo wa 700 million. 700 million yake yonena kuliso yokuba yomanira kunena kuti 700 million timafuna kumba zisime zitatu. Palibe amene anganene kuti ndi machine onena kuti athama kumba kumalayi kuno zisime zitatu pa tsiku and the contract yake ya bwanji. So in the end munthu uja anasina khutu ma parliamentarians. Mwina wake parliament nali live, so asina khutu anthu aja anapeza kuti anthu aja ayamba nkhanija nde nkhanija atu inavuta anthu anakwiya atamva kumapeto kwake. Of course chilungamo sichinaoneke bwino kwa dziko la Malawi chifukwa cha mene filling station imafuna kubedwera amafuna kuiba filling station kuiba kugwisa ntchito court limene pali pano kukhalabe ndi tumaweruza milandu. Ndife anthu omvesa chisoni kwambiri. Komano munthu uja anapulumutsa filling station imene, kuma filling station imene ndikuuza ndi 2D imapita kupanda kunena kuti parliament analowerapo. Atayamba process yonena kuti court limene alibwerese pabwalo ndipo alichose alimati impeachment. Zinapeza kunena kuti munaloweratu magangani ndithu bwera basi kusokoneza kuwononga a Victor Musowa amene ali MP amene amafuna kuti abwerese private member bill, amene private motion yopanga impeach
koti limene napeza kuti basi tu munthu waopsezedwa kuti pani iwe anthu amene wanamama kubwesa ndalama kuno komanso uyu amene ukulimbana naye lawyer wake mbale wake ndi MP chantani kodi chipani chikutionoka. So kupezeka so china chimene nganene nchonena kuti nkhani ya corruption ya ku judiciary imapanga affect zipani zonse koma ndisendeka koma ndimalize kayi bwino ndisakhale pena paliponse ndisapeze kuti basi ndingo I'm everywhere. Nisapeze kuti ndisapange chinambalala kupezeka kuti nkhani ija nawo aboma ifa ma-MP aboma ma-MP a-MCP nawonso anali kuti ya munthu wajera anthu wandizigawenga ndithani naye ameneyi asazuze so anthu ena osalapa asazuze amalawi asapange zinthu zoononga ngati zimenezi. Anapezeka kuti weekend imene mabwerayo kunali golf tournament ya president fundraising. Guess who they saw? They saw this court sitting next to the president of the Republic of Malawi, and the MPs were just mouth agape kuti munthu yandipodali right ifeyo titimenya nkhondo osaziwa kuti tikumenya nkhondo ndi anzawa abwana anthu amene akuathandiza abwana so that's how the issue ended. And I want to show you how corruption works and how corrupt people connect themselves to the power and how even the powerful people can be corrupted by the power. Sometimes the corruption is not good and amene ali mpower ngati a president mwina analanda ndalama yonse ku court imene just association people would be scared to touch this person because of fear ndanzawo abwana ndawo mwina akudalira pamene so mwina sizili choncho koma simina sizili choncho koma mwina sizili choncho. Now chomwe chasisazaye kuti ndokwe chokenyanga ndi nkhani ya Salima Sugar Company. Nkhani imeneyi iyi ndesiyana apo wonde tikuzane chilungamo tipanana iyi tithera so mapenalty tiwina 5-0 ikamatha 90 minutes. Nkhani ikamatha 90 minutes tikhalalani tawe ndipo munthu osanjenjemera and ndithokoze amalawi chifukwa chosegula maso komanso kukhala interested ndi nkhani ndikuonesa support chifukwa andale watu ndi anthu ena they listen to the voice of the people when they are panic because andale do chimene ali interested sali interested to solve our problems, they are just interested with their popularity, they're interested with their heroism. Kuti afile kuti iwo ndi mahero panda iwo Malawi sana kapulumuka panda iwo nsewu sitinakakhala nawo ndiye mmene anthu mwaonesa akhale forced kukhala interested pa nkhani zimenezi zapangisa kuti andale akhale forced kujoina the movement of the people. Komano tiziwe kunena kuti andale wangofunika kuchenjera nawo chifukwa iwo amabwera kuti angodya shine kumatha kupezekaso kuti nkhani chaitani ayikhalira ndifake situkuyenera kukona tu. Ndiyetu Salima Sugar Company mwachidule ndi company imene imayendesedwa ndi anthu ongobwera amene anayitenga mwaboma komano anapeza kuti anayendesa mwakuba amapezeka kuti akutenga ngongole maiko mwina ani ngongolezo ndalama zonse kumakajera ku India ndalama zonse azipanga se invest mu company koma kuno kumangotani kodi kumangopanga exploit mango lima sugar waoja ndikupezeka kunena kuti sugar ujaso even amene akulima ntchito akuperekaso kwa kuchokera ku India akizimbe kuchoka ku India kumalawi kuno tilibe anyamata ngakhale ineyo panopa maluzi mene andiphera ndikhoza kukadula mizimbe kuti adisi ndipezeke naka koma chachikulu nchonena kunena kuti pali anyamata ambiri amene alibe zochita zomuti atha kudula mizimbe anakatha kumadula mizimbe koma izizi zinapezeka kuti anthuwa akupitirirabe akuyesesabe kubera Malawi kupezeka kuti ngakhale corporate governance ineyo za corporate governance mazi I'm not a commercial lawyer but kamakamba nkhani anthu amene amazisata amanena unena kuti akamapasana mabusiness amapasana okhaokha banje zimene zizolakwika
samapeleka mwayi kwa anthu amene aliyese apereke service kuti alandireko yake, koma amapeleka even ma transportation, amapanga manage chonse okha, koma company ija kumangopanga malosi, company ija kukhala ndi zingongole zambirimbiri. They were doing money laundering, and there was a forensic audit that was done, and they found these people who did their crimes. In fact, I think there are warrants of arrest that were created, and I wonder why the DPP has not arrested these people. Now, when you look at this court, and in this case, the case comes before the court, and the guys are suing government, and they are seeking 5.5 billion. Ngongole zimene akunenazo anabweresa ndi ndani? Iwo akupangalani njani, akulawangalani company. The case has no merit, but the court grants a freezing injunction, which means kuti apezeka kuti ayika chiletso kuti company imene ya sugar, yopanga sugar, muzi wa kumayi umechikondera sugar, timamukonda, ndipo sizophweka kupeza ndipo tikampeza timamuchita kanthu. Koma zimene apanga zimene kuti company imene yasalima singapangenso sugar, kapena kuti kuipha chifoti atseka ujeni awo, ma accounts awo, kuti simungati kusiseso ndam'malire yake mwapasi anthu awa ndalama zawo zimene akupanga claim. Izizi sizikumveka pachilamulo chifukwa company ndi ya ku Malawi imene ndi ma assets ku Malawi. So ma assets wo anakakhala security for this company. Nkhani ina akatha kuma milandu yawo anakatha kumakamba usapanga freeze ma accounts. 2, company inafika pa level imeneyo, kapena ili pa level imene yoti mavuto osiyana-siyana chifukwa cha anthu ake omwe amene akusumira tanena zija za corporate governance, kuti panalibepo corporate governance, komanso anthu forensic audit inaonesa kuti ali ndi milandu. 3, anthu atu sakhala kuno, ali aku India, ndi anthu aku India akulepheresa company yakuno kusayenda chifukwa chikuti akuti akusunga security. Zosamveka. Koma chachifolo chachinayi chimenenso chichofunikira pa nkhani yawo pa macontract yawo amene asayinirana, ndizonena kuti pakakhala kusamvana, nkhani imayenera kupita ku arbitration, imayenera kukakambirana kaye isanapite ku court. Nde koma awawawa akhoti amene commercial court amene sitingamasule pano chifukwa chikuti tikuopa court nafeso ngakhaitira aloya zimafika nthawi yonena kuti umafunanso nayo loya, ndipo pano maloya anga andiuza singachule zina ngati ndikufuna ndachula zina. Court imene likupezeka kuti inapereka injunction imeneyi posasatira malamulo ena aliwonse. Simayenera kumva nkhani imene yapanga yalolera kuti company imeneyi ifike ponera kuti izingwe. Chomwe amafuna anthu amene wanende kutambasulire zinthu zindazisata boma imene ndalama zimabedwera, imene anthu amabera ndalama, o imene amatusiya ndalama. Chomwe amafuna nchonena kuti pamene sugar salima sugar ikukanika kupanga sugar chifukwa chikuti ma account awo apangika frozen their accounts. What they wanted was anthu aja akhale panicked and asojutan chochita, and amafuna kuti tikafuna tiyankhule ngati kuti oyang'ana as a political analyst, a political analyst, mumva kumona unena kuti sugar panopa anali wokwera kale pakatipa anapanga stabilize for anayo salima sugar wake amapezeka pa market. So there was a competition with Irovo, but the moment you to have just one person providing, there will be high demand, and the moment there's higher demand, the price will go up. So amafuna kuti pamene boma lili panicked kuti sugar ukwera, so tija manyazi ka zandale zawo mmene mapangira mumazizi wanyake apeze kuti apanga tapanga resolve zimenezi basi akagwade panthu ati tikambirane mafuna bwanji, amafuna 5.5 billion ababa koma ife tikupasa 2 billion. That's what they wanted, and this is a practice that if we are to do an audit, we'll see kuti amapanga zimenezi zimakampani and milandu imene imayendera masuti ambiri. Si nthawi yake ukhale ino chifukwa anthu atha kumaona ngati ena akumayankhula akufuna kulimbana ndi boma, akufuna kunyazisa Judiciary kufa boma. I don't care about any government. I don't care who is the president of Malawi. What I care is kuti president akupanga zoyenera, akupanga zotumikira Malawi, ndiye
nkhani ndionena kunena kuti njira yomwe anapanga akhoti amene wawo ndiye amwenye amene wawo amafuna kunena kuti anthu akhale pa panic kenako apange seto outside court, and izi zachitika muyang'ane mufufuze makesi ngati Southern Region Water Board, mufufuze kuti chinachitika njani kumeneko, mufufuze anyway ndisakambe zambiri. Nkhani ndionena kuti khoti limene lili ndila chinambalala, ndila corruption, ndila corrupt, and there's enough evidence. In fact, when I was studying this issue 3 weeks ago, I did not have had evidence, I had only circumstantial evidence. Chifukwa chamatu kuti akhoti limene mpaka nakumafuna kusuma kumene had evidence chayamba kubwera ndithu yamba kupezeka yabwera yandiye, ndipo ine sindi ife tilokonzeka kunena kuti zinthu zimene zikatuluke pa court ndipo zikatuluka. Ndipo kumano key issue mwina ndisanafike pa key issue, maloya amene ali ma key players, so ndakamba za judiciary mwa chuchuchu, maloya amene ali chifukwa cha nthawi ndi khanga ndikubwadu akita awapona Kita amene ali anzanga and akatolika anzanga. I like Kita as a person, he's great, he's very friendly. I think in one zero, but he has been involved in corruption in how he has been practicing, and people know about this. And I'm not scared of Kita. He's a human being like me. He might have timu yake, magang yake, amene amampangira zinthu, koma I'm not worried about that. Apangido investigate, Edgar ndi mfodi sabi sasa makuza kuti I can bribe any judge. I'm a banker brag like that, and that's the state where we have reached, where I'm a banker brag. When you look at Frank Mbeda is like a brother to me, because Frank has known me growing up, and I worked under Frank Mbeda. But Frank ni muntu onena kuti aliyesa maziwa kuti is a crooked lawyer. If you want a crooked lawyer, people will go. What does it mean? What are we turning the profession? But and how many ndira punishment Malawi society ikachati Frank ni muntu onena kuti mulandu anthu amafuna kumupanga investigate, and Lamek Mademba council also analirapo nkhani imene kunena kuti ifeyo timafuna munthu kumpanga investigate na the injunction yoti sampanga investigating into ACB being given a clear-cut issue of corruption, because that's judicial corruption, and then corruption from the bench and corruption from the bar, which is a critical issue of Malawi law. And I'm not scared of my brother Frank. When you look at now, I've talked about private practice lawyers. Let me talk about two lawyers from government that are corrupt. Stephen Kayuni, Dr. Steve Kayuni, he's corrupt, and there's evidence to how he handled Martha Chizuma. There's evidence. In fact, there's a case actually of him receiving my allowance. Case image iliputiko. Where has that case gone? But there's even more. Even more kunena kuti many Steve Kayuni, Dr. Steve Kayuni was ku DPP. Kunali milandu kumango kukana kumakutani panga izi mpaka nguzamangisa pangolini watu Martha Chizuma. Before Martha Chizuma was excellent. I think people underrate what she did, because she was fighting the system. She was fighting and all that. There are things that she should have done better, without doubt, but we should have helped her. We should have helped the Malawians. You should have woken up when that lady was facing whatever she was facing. In another life, things would be better, of course. The DPP, the current DPP. Now, the current DPP, again, these things are difficult for me, because these are people that I chat with, I drink with. There are people that even if I had problems, I would go to their house with the Andisungen Madol, I've worked with him, but he's not an upright person, In fact, my surprise is how he became the director of public prosecution, because he had a case where he was getting salaries from two, Malai kuno kumasukunja. Nkani inafika pana
committee ya parliament ngati ndikunama there's record on this, you know, it's record and can you see naoneke kuti inaenda bwanji, you know. And the way makesi akupangira withdraw, there are two things to it. There are one in the party onena kuti munthu we don't have any record of him litigation, kuti litigation wapangira kuti kupanga litigate, and this is important, and this is not undermining anyone's integrity. He's very brilliant. He's brilliant, but he's a brilliant administrator, and of course we need that. But when you are in that position, especially director of public prosecutions, you need to give instructions to your counsel. And how do you give instructions when you don't have enough experience in litigation? It doesn't have to be prosecution. Even in defense, you learn how and what cases has he done. So some of the withdrawals might be from might be on the question of competence, but largely there are issues that we need to investigate, which are kuti magesi amene akupangidwa withdraw akuyenda bwanji. Vuto ndionena kuti ma institutions amene akuyenera kuwapanga hold these people accountable, they are also corruptible big time. Parliament, ma committee are to sakutiyendesa bwino, so they are supposed to provide. So parliament is huge. They make law, they legislate, they also representation, they do representation, and then they do oversight of any constitutional body, any public officer is accountable to the parliament. But they seem to be selective. There's politics in it. There's so much corruption that goes within parliament, even in terms of appointments, in terms of questioning people and holding people accountable.